Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene mulandire moni tsiku lalero kuchokera kuno kwa abale anu ku Nyasalande. Kaya zanu zonse kumeneko zikuyenda bwanji. Ife kuno ayi ndithu Mulungu akutisunga mwene. Tikumagona kenakanso kudzuka tokha. Chisomo basa mwene. Nanganiriso chana mwene. Nthawi zonse ndimathokoza kuti amwene Mulungu uyu si munthu uyu. Akadakhala kuti Mulungu ni munthu, ndiye kutibwezeratu panafe kale amwene. Kupempha komanso pafupi kulakwitsa zinthu. Akanangokwiya nafe kuti ayi wandikwana uyu sadzasintha basi muchotseni pa dziko li ameneyo. Koma ayi ndithu akutisungabe ndi moyo achimwene. Si munthu Yehova ayi. Mundilole mwa nthawi zonse ndiyamikire Crazy Buses kamba kuti kulianso sitampa pa tsiku lalero. Ku Crazy Buses kumayenda basi ya mmawa ya 7:30 kwa amene akufuna kulawirira kupita ku ulendo ndi kukagwira ntchito zawo, komanso ya masana ya 1 koloko kwa amene akunena kuti ayi ndikufuna kayi kuti mmawawu ndithamange kayi zina ndi zina kenaka ndiyende ulendo. Ku Nyasalande kuchitika zinthu amwene zinazo ndiye kaya sindikudziwa amwene kuti kaya bwanji kaya. Ndadandaula sabata yatha zokhudzana mmene makosana ena akuyendetsera mizinda yathu kwathu kuno. Anandiyimbira tenifolo mabwana kuti ayo Bwande musatinenenso iza mizinda yathu, tisintha tikhala pansi tione kuti kodi mapulani athu akuyenda bwanji. Nanga chifukwa chani ndikuchita zinthu zoti anthu adziriseka tsiku ndi tsiku. Ndiye ndinawawuza kuti kukhala sikoma kumeneku munthu akakudzudzula Udzinva ndipo dzivomereza kuti ayi zikuoneka kuti malakwitsadi, koma tsopano ndisintha ndipo sindidzachitanso iyi. Ndikanakonda adindo onse akanati akhale pansi tutenga udindo wawo. Ndiye kuti tikanasuntha amwene osati umagwira ntchito kungomva kuti kaya osalima kaya oyatsika kupita kayendera dera lakuti ndiye kuyamba kukatenga dothi kwina kwake kukwirira mayenje onse kuti mabwana akamadutsa adzaduse matyatyatya asadzadziwe kuti palibe chimene chikuchitika. Ukatenga utoto kwina kwake kuyamba kupaka nyumba zonyasa abwana akamadutsa adzagwedeze mutu kuti zinthu zili bwino izi. Ifeyo Bwantasa timaona ngati nthawi yomakhala moyo umene ifeyo sitili nthawi imeneyo yatha amwene. Imeneyo ndi imene atipweteketsa kwa nthawi yayitali ndithu. Kumakhala moyo wa ngongole, kubwereka ndalama za nkhaninkhani kuti tionetsetse kuti zinthu zathu zikuyenda bwino. Pasi pa mtima ukumadziwa ndithu kuti ayi ndikunama ndili pa mpani pano osati wamasewera. Kwathu kuno amwene eti mabwana kuntundako akhala ndithu akumabwereka ngongole za nkhaninkhani kuti tithandizire zinthu zina zake zizioneka kuti zikuyenda, koma pasi pa mtima tikudziwa bwino lomwe kuti sizikuyenda. Mapeto ake pano ngongole zafika nkhosi.
moti ulendo wina wake mukadzamva kuti basitu anzathu obwera amaso ngati mabo aja alanda nyasande uja kuti chifukwa cha ngongole, musazakhale munthu odabwitsika chimwene. Timakonda ngongole anthufe, ndiye tikazibwereka ngongolezo ngati timachitiranso zinthu za nzeru bwinobwino. Ayi ndithu, ndiye kumakhala kuyenda maulendo, kupangitsa kuti kama meeting, kugawana mahalawansi, basi kandalama konse kaja kungothera maulendo ndi mahalawansi basi. Ife moyo wathu ndi umakhalabe ulipo mpaja. Timakhala ndi mapulana abwino koopsa, kumakwaniritsa ndiye kumaticheza koopsa. Kumaticheza chifukwa patokha silitha chimwene kumadziyesa kuti kodi chija timanena kuti tichita chija ndiye chili pati. Timatanganidwa kupanga ndale kenaka pomadzazindikira kuti abale nthawi yatatu koma ujeni ndiye sinapange basi. Kumakhaladi kuti nthawi yathadi. Panopa ndinati phe kumalingalira za ujeni alliance. Ndimadzifunsa kuti kodi ikadalipobe kapena basi aliyese akuyendera yake. Ndimalingalira za malonjezano osiyanasiyana amene makosana adapanga, ndiye ndimadzifunsa kuti kodi zimene zija ndiye zili pati. Kapena ndife akuchikamwa chabe. Zikumaoneka kuti zambiri zikumadzambidwa kenaka opandanso otsatira kuti kodi zimene zija ndiye zikuyenda bwanji. Nati phe kulingalira amwene kuti kodi ndiye manifesto amene pakadali pano tikuyendera ndi atiwo. Awa anyamata okopatira tambalawa, kapena anyamata achibakera, kapena ndaphatikiza. Kapena tangoti awa anyamata achibakera watawaponyani uko atichedwetsa tenti ngoyenda ndi mmene mphepo ilili tsopano. Za ntchito 1 million zija kwa achinyamata sizikukambidwanso amwene. Zangoti ndiye saina ake anaona kuti izi zitichedwetsa izi. Mfano oganiza Bo amene adali patsogolo panga zimenezi, nayenso wangoti kaedu sikudziwa kuti kodi zakanika kapena aliyense akupanga zake. Nkhani yokhudza anthu okalamba kumalandira kenaka ake pa mwezi uliwonse. Ndiye loko ndikuyamba komwe amwene bwanji inali yosatheka kapena nanga ungothera mchinunu basi kuti izi lisaziyambeso izi. Mukandifunsa kuti kodi ndiye kuti zikukhala bwanji, kapena mwina mfano oganiza shapu ankalonjeza ngini yosatheka, kapena makosana okapatira tambala amazaonekabe kuti izi alonjeza ni mfanayo zikatheka anthu ena ake amba kuchuluka nzeru nkumpatsa matama mfanayo. Ndi chifukwa chake ndimati ifeyo bwantasa kuno kuchikumbene timadzifunsa kuti koma inu kodi ubalewu ukadalipobe kapena aliyense akuyendera yake tsopano. Pachiyambi padali nkhani zoti nduna zonse miyezi 5 ndi umodzi iliyonse zizipereka malipoti ndeti ziwunika kuti zikuyenda bwanji. Mukandifunsa lero lino khaya mwene nthawi nake osalima ndochatsika amakakhala mkanyumba komata ukambirana kuti ambwana ukuziona bwanji zinthuzi. Bwanji apatitere panopa kondifunsa ngati zikuchitikabe. Iwe tiye uko usamangonde mabodza wamva iwe. Panopa kuli amwene zimene zimatichititsa mantha kuti kodi amwene kukuchitika zotani. Mantha anga akumakhala oti zimene zikuchitika mu nthawi imene anthu akhala chete zikafika potuluka zikhala zoopsatu kwa basi. Okhaokha kukhapana, okhaokha wina akamanga, wina ndi usiku kukagwetsa. Mathero ake ndithu sakhala abwino achimwene. Makosana awiri ati kwambiri. Anyamata awo awuzanso kuti mukhale pay, koma kodi ndiye kuti kukonzedwa zotani. Palibe amene akudziwa. Ifenso mwina tiyambe za miyambi. Miyambi. Ujeni mwambi wathu alero ng'ombe yokagulitsa sananepesa tsiku la nsika. Ujeni koma cherese yawo Bwande sizampiranso achimwene. Zeni za staniki basi sizoona tikunyozeka kwa basi. Zona cherese izichita kufanana ndi Manyowa United zona. Sizoona. Zona mpaka na masapota a Hazenolo ya umphawi azilimba mtima mpaka na kumanyoza cherese zona. Obwanta safe ndeni saname zikutivuta bwanji. Kunonso mabanka zawo Bwande nde minyama amwene. Basi kuyambira lero zampira zindazisiya zikhoza kundiyambitsa chinkombozi. Ujeni mukamakhala mabwana Blantyre bypass road Timangireni amwene ndi msewu waphindu kwambiri. Osayiwalanso aja ku Mwanza aja kasitedi ya Timangireni
achinyamata apeze zochita kumeneko asamangokhalira kusuta senior tobacco. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Bwande. Kuda kunyasalande sunga mvenze.